3 verse 16, for this is the way God so loved the world, so He gave His one and only Son, so that the people who believe in Him will not perish but have eternal life. Bahasa Jepang. Nazenara siwayo, odete, ashita mode, bojibu nihodori. Oh, ateya ninari, shino shichiru. Monoga mina, horobizu ei prominochi. O el, kotoga derikutas. Yohanes 3 ayat 16. Sebab bagi pemimpin binatang mengendap memakai berpunya anak tunggal gelar dunia si mana tapi gelar dan kebenaran si dulu sudah berhenti. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Angkor. Angke somendi mahorong irohan irobatani berdibion jaga dilihat na anak ia na sasadai harusnya sudah anak na persaya usia nada ngaku tapi masuk di ngolu na ngau. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Sunda. Karena kasih demi kasihna alam dunia, nepi ka masih putra tunggalna, supaya satu anu percaya ke anjeunna mulai binasa, tapi memuna nurang baik. Amin. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Jawa. Kawit dene Gusti Allah mengode ngasihi marang jagat iku mati marakake kang putra kang anting supaya sahabat mau kang percaya marang panjenengan aja mati nyebut usaha. Nanging nu lenak urip langka. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Batak. Esona dalam nirani dikata di pertibian pola dalam Yesus adai. I dilawan asa ulang magugang dan bersaya di mana asa keluar na asa leleng di mana kawin. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Melayu. Sabab Allah telah kaya tak hebat raja atas tanah kami Mose di dunia negara sampai mari bumi bagaimana supaya sahabat saya percaya kuasa dan sampai akhirnya sampai oleh Mose Johane pajadelu ayati peleono simanasa wa omasi lo walangi no si buledana no ibe no nomia ando si hasangua ena ele tekiko doji semati kenia ena sokera wa awi sile aitu ya dulu. Yohanes 3 ayat 16. Ai bagianmu keleng ate de batami dunia ya. Diberikan ku anaknya sada-sadai asa ulang mau genep si percaya be anak daiji tapi asa kegeluhan siangan sumendah bana. Amin. Bahasa Korea. Yohanes 3:16. 하나님이 세상을 빛처럼 사랑하사 dokter jaral jusainin jural 믿는 자마다 영광이 앞으로 욕생일 얻게 하려 하시리라. Dalam bahasa Minangkabau, Dekarano ana sabana yang masiari manusia di dunia itu. Saigo baliau menggantikan anaknya nan tunggal supaya satio urung nan picayo kabake baliau tidak minoso melainkan madampe idui sajati dan kapal. Katakanlah paling saya manusia di dunia bisa tua utusan tua kumana satu hari lain datang kalunya bertakut manusia pun dosa-dosa tua utusan tua pun anani ia apa saya percaya tua kumana ia semati terus marhidum terus dari teman tua kami. Yohanes 3 ayat 16 bahasa Aceh. Sebab beliau anak lupa dan gasa kau manusia lamdanya juga kau gobian kau ni adewa gobian yang tunggai anak tiap kureo yang kau mari buat gobian anak binasa kau mabeu tumak budak sejati dan kau hai. Amin. Yohanes 3 ayat 16 dalam bahasa Simalungu. Aisonondo walong diur di daibata bani uniaon. Pala do anak dinasa sadai di bereno. Asa ulang magaugani ganu na persea bani. Tapi ase hagaluan asa dokani bani. Amin. Yohanes 3 bahasa Belanda.
om det gott och gör det solid uting. En geboren så det blir giva. Och det drink det in i blå. Det förvarar juga, mana vi det giva. Bahasa Jerman. Johannes 3 Absatz 16. Weil Gott die Welt geliebt, dass seinen einzigen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht zugrunde geht, sondern ewiges Leben haben. Amen.